Hari ini, hari Selasa, hari ke-6 puasa Ramadan. Bismillah, doaku di hari Selasa yang penuh berkah ini, sederhana saja ya Allah. Apapun yang terbaik untukku dan keluargaku, mudahkanlah jalannya. Jadikan setiap langkahku penuh berkah dengan ridhomu. Jadikan setiap bismillahku menjadi alhamdulillah. Robi ini limaan zolta, ilayya min hoirin fakirun. Berilah aku kebaikan yang tak pernah kuduga,